In chemical equation it uses chemical formulas and other symbols yung mga reaction arrow ganyan to show what reactants are the starting materials in a reaction and what products are being formed so using the chemical equation we can determine the different substances that will react with one another and we can also identify the products formed from those substances we have different parts of a chemical equation You have the reactants which are written on the left of the reaction arrow and then we also have the products which are written on the right of the reaction arrow. Now, we also have the coefficients which will show the number of molecules of a given element or compound that react or are formed. Usually, coefficients are used to balance the equation. So always remember that. So here is an example of a chemical equation. So we can read uh, it this way. Uh, CH4, so one mole of CH4 or CH4 is methane. One mole of methane and two moles of oxygen will produce or will form one mole of carbon dioxide and two moles of water. I suggest you read it that way para hindi kayo mahirapan mamaya sa stoic. So ngayon, saan so ang yung one mole? Remember, yung coefficient, kapag wala nakalagay na coefficient, automatic, one yung kanyang numerical value so one mole ng CH4 at saka one mole ng carbon dioxide so in writing chemical equation we also consider the law of conservation of mass so in the law of conservation of mass ah uh, it states that atoms cannot be created nor destroyed in a chemical reaction it only means that in a chemical equation the elements that you find in the reactant side should also be found on the product side. So hindi pwedeng may mawawala na element. Aside from that, the number of atoms of a particular element should be uh, on the reactant side should be the same number of atoms that you will find on the product side. That's why we use coefficients to balance a chemical equation. So always remember that. And then uh in balancing a chemical equation, we have to observe that the same number of atoms of each element are present on both sides of the equation. So how do we balance a chemical equation? So let's have this example. So usually, uh, let's say, paano ko ang given ay word problem, like that one. Magnesium and oxygen gas react to give magnesium oxide. So in here, you have magnesium, which, is, which has a symbol of Mg, and it reacts with oxygen gas bakit yung oxygen gas ay O2 remember from our previous discussion that we have diatomic elements or molecular elements these are hydrogen hydrogen nitrogen oxygen fluorine chlorine bromine and iodine So these elements, when they are uh, solo elements or when they are standalone elements, they have a subscript of 2. Kaya dapat yung oxygen, kapag sa chemical equation, meron ding subscript na 2. And then from the word problem, it reacts to give magnesium oxide. So bakit MgO yung magnesium oxide? Recall our formula writing discussion. Mg is 2 positive, oxygen ay 2 negative. You crisscross them, you have Mg2O2. However, their subscript is divisible by the same number, so you have MGO. Simplify it. Now, how do you balance a chemical equation? So, mga hindi pa sanay mag-balance ng chemical equation, I suggest you uh, I suggest that you make a summary. So, summary ng number of atoms sa reactant side at summary ng atoms sa product side. Now, in the in this reaction, we have uh, the elements magnesium and oxygen. If you look at the unbalanced equation, you have uh two one atom of magnesium on the reactant side and then two atoms of oxygen on the reactant side as well. On the product side, you have one atom of magnesium and one atom of oxygen. A uh, common tip kapag beginner sa balancing na equation would be to uh, put the coefficient first on the compounds before you put the coefficients on the standalone elements. So in that case, alin ba dyan ang compound? Yung magnesium oxide. So as you can see here, hindi pa balance yung oxygen. So you can put the coefficient 2 here. Uh, bawal maglagay ng coefficient sa gitna ng compound. It should always be written before the compound or before the element. Kung siya ay standalone element. So if you put a uh, 2 as the coefficient here, so i-distribute niya yung coefficient dun sa compound. So you will have two atoms of magnesium sa product side and then two atoms of oxygen sa product side as well. So balance na ang oxygen. Ang kulang na lang magnesium. So mas madali kasi i-balance kapag dun mo na sa compound nag naglalagay ng coefficient. Okay? So if you put another coefficient here, yung 2, So multiply it by the atoms na magnesium, you will have two atoms of magnesium. So balance na rin yung magnesium. So balance na yung equation. Okay? So usually kasi trial and error siya ang balancing, kaya kailangan talaga mag-practice. Hindi enough yung discussion lang. Kailangan pinapractice siya. So, we will just do an, uh, wag mo tayo mag-specify ng states of matter. Kailangan nyo muna ma-master yung balancing. So, let's work on um, some examples siguro para makapag-balance kayo. So, let me do this example first. Again, you can create Uh, you can create a summary. So you have the following elements, silicon, chlorine, hydrogen, and oxygen. On the reactant side, you have one atom of silicon, four atoms of chlorine, two atoms of hydrogen, and then one atom of oxygen. And then on the product side you have uh one atom of silicon, yung chlorine you have four at uh one atom, tapos yung hydrogen you have five. bakit five atoms yung hydrogen? you have four atoms here plus one another one here so you have five. make sure that all of the atoms of the, that particular element will be accounted for sa so your summary, okay? And then, um, oxygen, you have four atoms as well. So if we look at this one, so again, trial and error po siya. So balance na ang silicon. If you look at chlorine, so ang chlorine sa uh, reactant side ay four atoms. Sa product side naman, one atom lang. So what if we put four as a coefficient here? So i-distribute nyo ngayon yung four doon sa compound. So yung hydrogen, so 4 times 1, you have 4, plus another 4 here, so you will have 8 atoms of hydrogen. And then distribute 4 dun sa chlorine, 4 times 1, you have 4, so balance na ngayon yung chlorine. Okay? And then, Uh, hindi pa rin balance yung equation. Hindi pa balance yung hydrogen at saka yung oxygen. Now, look at oxygen. So yung oxygen kasi four atoms siya sa product side tapos one atom lang sa reactant side. So what if we put a uh, four here sa water? So distribute nyo lang 'yan ngayon doon sa uh, compound. So 4 times 2 for hydrogen you have 8. So balance na yung hydrogen. And then sa oxygen 4 times one you have four So balance na rin yung oxygen.